RVA a ngai u le naute, Velankanni Tonu, cidamna Tonu thu hong hawmkhen ning. Kum 516 hun in India gam Velankanni khuano khat ah meigong nupi khat in a pianlim in a khe a bai tapa khat nei hi. Tua a khe bai a tapa pen nupinu in nisimin khuanawl mawngkung nuai-ah bawngnawi zuaksak zel hi. Khualzin mite in tua naupangpa zuak bawngnawi lei-in dawn den uh hi. Nikhat a mel hoih mahmah numei khat in a tano tawi kawmin naupangpa kiangah bawngnawi hong ngen hi. Naupangpa in sum ngah loin a bawngnawi bei leh a nu in a tai ding a lau hangin phalna takpi tawh a bawngnawi tua numeinu pia hi. Tua hun pen sun nisat mahmah hun hi a, mi a tawm mahmah laitak hi. Numeinu in a dangtak mahmah a tano bawngnawi a dawnsak khit ciangin bawngnawi zuak naupangpa kiangah, "Khuapi sungah va pai mengmeng inla mi khat va sapsak in," ci-in sawl hi. Naupangpa in a khe bai ahih manin lam pai zo lo hing cih a gen leh numeinu in a tawi a tano a et khit ciangin naupangpa kiangah, "Dingto inla pai in," ci-in thu a pia hi. Bawngnawi zuak naupangpa zong a dingto leh a khe dam pah hi. Tua ciangin naupangpa in lungdam kipak takin tua numeinu sawlna bangin khua sungah tai pahin numeinu sapnop mipa va sapsak pah hi. Numeinu in a sapnop mi kua hi cih a gen loh hangin naupangpa in a lungsim sungah thei pah hi. Tua mipa kiang a tun ciangin naupangpa in ama tunga thupiang teng gen pah a, tua mipa in zong naupangpa sapna ah zui pah hi. Bang hang hiam cih leh tua mipa i mang sungah Tonu Maria in a gensa ahi hi. Mawngkung kiang a tun uh ciangin Tonu Maria in mawngkung gei-ah ama dingin biakinn khat a lam nadingin gen a, tua khit ciangin mang pah hi. Tua thu manlang takin kizel pah a, mite in Tonu deihna bangin tua lai-ah biakinn no khat lamin Tonu lim koih uh hi. Tua biakinn ah thungen a pai khut le khe dam lo mi tampi in damna ngah uh hi. Kum 517 hunin Portugal sumzongte tembaw tawh a pai laitakun lamkalah huihpi le tuihualpi tuakkha uh hi. Amau pen Catholic thuzuite ahih mah bangun Tonu kiangah huhna ngen uh hi. Hih huihpi sung pan nong hotkhiat leh Tonu min suangin biakinn khat ka lam ding uh hi, ci-in zong kiciam uh hi. Tua bangin a kiciam khit phet un huihpi le tuihual zong hong dai pah hi. Ni tawmkhat khit ciangin sumzongte Velankanni khua-ah tung uh hi. Gunkuang tung pan tuakin lampi a tun ciangin amau leilakah khukdinin Pasian le Tonu tungah lungdam a koh khit ciangin amau kiciamna bangin biakinn lam dingin a ngaihsut laitak amaute kiangah Tonu hong kilangin mawngkung gei-a khuamite in a lam uh ahi biakinn no mun mahah biakinn a lian khat a lamsak nading a gen khitteh mangkik pah hi. Tua sumzongte in zong Tonu deihna bangin a hoih mahmah biakinn lianpi khat tua lai-ah lamin Tonu tungah tua biakinn ap uh hi. Portugal sumzongte Velankanni ah a tun ni pen September kha ni 8 ni, Tonu Maria suah ni ahi hi. Tua ahih manin tua ni pen India gamah Velankanni Tonu pawi in ciamtehin kum simin nasiatakin Tonu pahtawina pawi bawl uh hi. Tonu in India gam mi tampi takte a dingin tua khua-ah hehpihna tampi lak hi. Pumpi kha cidamna tampi pia hi. Tua hun pan kipan tuni dong ciang tua munah thungen a pai mi bei ngei lo hi. Velankanni Tonu zahtak piakna ah a lamdang thu khat in kum sim tua pawi ni a tun ma novena bawl hun pen novena dangte bangin ni 9 hi loin ni 11 kibawl zel hi. Cidamna Velankanni Tonu aw, kote a dingin thu hong ngetsak tan.